Bonjour, bonsoir tout le monde. Ça va dépendre de l'heure où vous regardez vidéo Safi Creole ça. Dans affaire ronflé, ça rend garçon pas qu'à dormir, kay femme, ça rend garçon pas qu'à dormir dans voisinage. C'est même jantou dans affaire ronflé, ça rend femme pas qu'à dormir avec mari moun. Ça rend femme pas qu'à dormir kay femme pareil yo à cause du ronflé trop. Gen moun qui si tellement ronflé, même voisinage pas qu'à dormir. Si tellement moun sa la gen gros ronf. Eh bien, je dis vinn avec deux trois remèdes qui bon pour moun qui ronflé. Eh bien, qui t'aime saluer nous tout sur Twitter, Facebook et Instagram. Sans pas oublier saluer grand communauté channel YouTube Safi Creole là. Bonjour, yo gros bonsoir pour nous toutes. Nous connaissons méthode là déjà. C'est abonnement sur channel Safi Creole là. Al suivre moi sur Twitter, Facebook et Instagram. Quittez me prendre un petit pause pour qu'à abonner, pour qu'à commenter, pour qu'à like et puis pour qu'à partager m'a tourner. Ok, moi tourner après pause là, mais c'est avec vous même qui partager, même c'est avec vous même qui commenter, qui like, mais c'est avec vous même qui a sur Twitter, Facebook et Instagram qui a suivre page Safi Creole yo. Un gros merci pour nous toutes. Eh bien, nous connaissons toujours même moi-même dans Safi qui dans cuisine Safi Creole là pour montrer ou qui j'en pour servir avec plante yo, pour traiter tête ou, traiter amis, traiter famille. Je dis à m'porte remède pour ronflement. Gen moun le a pour ronfler c'est les amis, ronflement ça yo fait voisinage pas dormi. Si tellement moun ça yo ronfle trop la caille pa yo, même si la caille yo oui mes amis, relié sous quoi nous. Gen l'huile d'olive, gen l'huile olive. Faut que nous ka fait différence entre deux l'huile sa yo. L'huile olive, l'huile d'olive. Et puis tout sirop miel. Qui j'en pour préparer? Ou prend l'huile olive là, ou prend qui la donne, ou prend sirop miel ou mettez la donne. Sauf l'eau ka mélanger tout ensemble, ou font sirop chaque soir avant coucher, l'eau fin manger, ou boire ou brosser ou bon qui sirop ça. L'huile olive avec sirop miel. Durant un mois. Après un mois, sous temps de yon moun ap ronfle connaissons l'autre moun c'est pas même moun ça. Feuille citronnelle. Mettez-le dans un bon valet de l'eau, mettez-le sous du feu pour le bouillir. Nous tous connaissons ça qui les feuilles citronnelle là. L'elle fin bouillir après quelques minutes li bien déteint ou descendre quitter le tiède parce qu'on est l'elle fin bouillir la chaud en pile mais on va quitter le tiède valet qui au carrefour puis au là-dedans. L'elle tiède pas quitter et pas bail pour le boulot ou la décaler pour non décaler puis non. L'elle tiède toujours toucher la doigt pour qu'on dans qui niveau température
choyer, eh bien, on prend pied ou, des pieds ou fourré là-dedans. On quitter le faire 10 à 15 minutes, puis on tremper. Après ça, coucher ou dormir. Mais c'est le soir, on va faire remède ça. Est-ce que nous entendez? Moi, ben, nous des remèdes, des recettes pour moun qui a ronflé, pour moun qui a fait bruit, ou pas machine, ou pas eh bien, grâce avec sa fille créole, ou pas de maladie ça encore. Chaque remède ça yo a dit yon mois. Ou fait chaque jour sans rater un jour jusqu'à ce que yon mois arrive. Eh bien, nous connaissons. C'est toujours même moi maintenant, sa fille créole.